Hail Mary, full of grace. Nuan ka, Maria, mitmu ka king grasya. O yan ing amanung inapse na ning Anghel Gabriel kang Maria. Akit tamu pin na tutu yang full of grace. Mitmu ya king grasya i Maria, uling miras ya kaya ing anak na ning kekatamung, ne, Dios, ing tagapagligtas tamu, ing meging indu. Pero aliwa mu ita, ne? King kekatang ebanghelyu, ngana ning anghel kaya, kayari nang belita na iyang mepili na maging indu ning kekatamung tagapagligtas, ngana ning anghel, lawen mu. Atin ya pang papalaweng metung. Lawen ming pinsan mu, ing kamag-anak mung e Elizabeth. Matua ne at baug, milamnan ya at kanam na ngeni. Nya, asabi tamu i Maria, e mu siguru katmu nune lalapo itang grasyang tinggap na. At akit tamu naman king ebanghelyu tamu, itang disposisyun nang Maria, obat mitmu ya king grasya. Aside ketang atin yang papalawe ing Anghel Gabriel, a mepalyari ali mu kaya, nune ketang pinsan na. Atin yang gewa i Maria, atin yang sekretu. Ngana kene, isipsipan na nung nanu ing kabaldugan na. Kareng aliwang ebanghelyu ne, nang manganak ne i Maria, datang la reng pastul, at nang atyu king lalam na ning krus i Maria, atin yang palaging sasabian ing ebanghelyu. And Mary kept all of these things in her heart. At sininut nang Maria king pusu na ding sablang mengapalyari king bie na, at pibule-bulayan na nung nanu ing kabaldugan da deti. O iti ing meging sekretu nang Maria. Uling balu neng linawe king sarili na nung nanu ing gewa na ning Apung Ginu. E wari siguru, uling ngana nung karakal detang tinggap nang Maria, kumbaga king basu sinapak na meglapo. E wari, itang kanta na Magnificat. O iti ing meging bunga na niti. Minetung-metung na la nung nanu ing depatan na ning Dios, ali mu kaya. Nune magumpisa kareng pipumpunan dang i Abraham, angga na kaya. O iti ing sekretu nang Maria. Balu nang linawe, belikan ing milabas, at linawe na nung makananu ya menegobra ing gamat na ning Apung Ginu, ali mu kaya ngening kasalukuyan nang datangan ne ning anghel, pati na itang milabas. At nang ikit na nung makananu yang menegobra ing Apung Ginu, makananu yang meging malam, ala neng aliwang asabi. Nune purian ing Apung Ginu king kayapan na, ali mu king keyang bie, nu king bie da ring pamilya da. Nya, tutu pin, ne, mitmu ya king grasya i Maria, nang balu nang linawe at belikdan ing kayapan na ning Apung Ginu, e mu kaya, nune king keyang pamilya. Makanyan mu naman kekatamu, ne? At potang pangadyan taya ing Santa Rosario, makanyan mu naman. Nung pakalawen taya, itang Rosario, e ya mu tungkul king Birheng Maria. E, actually, e man tungkul kaya. Tungkul ya king keyang anak, Jesus. Nagumpisa na ketang mikatawan yang tau, ne? O ing pamamalitan na ning anghel, ing mumunang misteryo ning tula, angga na ketang kasakitan, subli yang mebie. Nung pakalawen taya, potang pangadyan taya ing Santo Rosario, kayabe nang Maria, pigugunaman taya ing bie nang Jesus, a meging dalan king para king kekatamung kaligtasan. O iti ing tuturu nang Maria kekatamu, ing migunam, ing isip-isipan ngana ning kekatang ebanghelyu, to reflect, to contemplate. I Saint Ignatius, ne, ketang kayang contemplation, e mya mu isipan. Kang Saint Ignatius ngana, potang babasan me o pigugunaman me itang gewa na ning Apung Ginu, lalu na i Jesus, ilage me ing sarili mu mismu ketang aktung a ita. Nang papaku de, atyu ka ketang lalam na ning krus, metung ka kareng sundalos, kayabe na kang Maria, nanu itang panamdaman mu, itang pali na ning aldo, ikit mung mamagus itang daya at danum king katalindiki ngana, sisituit me itang sarili mu ketang milyari kanita. Ba mung lubus aintindian nung nanu ing gewa nang sakripisyu at nung makananu karagul ing lugud nang pepakit ning anak nang Maria kekatamu, ba tang miligtas. Nung pin a-realize tamu ita, abalikdan tamu ita, asabi tamu pin, e mu kabud ne, e ke buri itang feeling blessed. Feeling, milalako ya ita e. But indeed, we are truly blessed. Potang a-contemplate tamu ita, abalikan tamu ita king pamibie-bie tamu. Makanita pala ing gewa na ning Dios king kakung bie. Minsan ating kakaluguran, pisyalan da ku king parokya ku ne king Magalang. Uling malaut ya ne, dumalan ka pa mung bunduk. Ali, okay naman deng dalan ngeni, diang gagawan da la. Malaut, pero memasyal la. Uling nang kasagsagan na ning pandemya, metung la karening miapektuan ing pamilya da. At metung ya karetang, ne, maragul a pegdalanan. Uling pauli na niti, mewala ya bie itang karelang pengaring babai. Ne, kang panaun a ita, papangadi la kanaku, at pengadi ku la naman. Anggana ketang me-cremate ya ima da, anggana ketang i-bless ke akung dili ketang mausoleum da, ing ima da. Binidyo ku na ing sarili ku, apang bi-bless ke ing ima da. Dakal la kutang kanita kanaku na masakit tang pagdalanan da. Sabi ku pin ne, e ku naman asabing God is good ketang panaun a ita. Mesabi ku, we trust, ne, magtiwala tamu king Apung Ginu, and we entrust. Ne, ipagkatiwala tamu kaya ing bie tamu. Uling ing Apung Ginu, atin yang mas malalam a kapagnasan o purpose para kekatamu. Ngening minta la ne, retang kutang da kanita e, e ku naman asagut, tahimik ku mu. Ngeni ngara, Among, ngana, more than a year nang mewala i Mami, nang papangadi kami keka. Pero balu mu, nganang makanita, nang babalikan mi ngana, kaganakan na pala ning Apung Ginu. Bakit, ngaku? Ngeni ku la isip, Among, ngana, nang panaun maka-quarantine kami, kabud na daratang ketang gate mi makasabit deng plastic. Ating, ne, orange, ating saging, ne, ating lutung ulam, maka-receive keng text, nanu ing buri yung ulam bukas, ne? Bibie da. Ginamit no ning Apung Ginu reng taung areni king bie mi. Nya diang lalawen mi ngeni ngana, masakit ing pegdalanan mi, pero ing Apung Ginu, mamantabe ya pa murin pala kekami karetang panaun a reta. Nya, meging malam yang tutu ing Apung Ginu kekami. At kaya rin ta, ana, kanaku, Among, kanta mi ya i-appreciate ing balang sekundu o seconds na ning bie keti king yatu. Lalu neng mitagan mi namu ing pengari ming lalaki. Balamu kanu automatic namung milyari karela, after na nita, ne, ngening meg-okay ning kegana-gana, ing metung nang kapatad atyu Manila, atyu keni, ne, at king malaut lugar ing aliwa, but they make it a point, every Sunday ngeni, non-negotiable, mumuli la king bale dang matua, kayabe di tatang da. Kanya-kanyang dalang pamangan, makatoka, at mag-lunch la. Kayari na nita, bayu mag-alas 5, magsiuli na la king karelang pibale-bale. O iting ikit da king karelang pamibie-bie. Ikit neng menegobra ing gamat na ning Apung Ginu kareng kasiping dang bale. Ikit detang, ne, binunga na mu naman karela. Nung dati, ay, mag-obra ku, day off ku. Atin kung meeting, kaya punta lang keni, e kaya miratang. Ngeni, mas lalu dang dinan importansya ing bie na ning tau, ing relasyun da king balang metung at metung. Nya, asabi da, ne, malugud at mayap ya talaga ing Apung Ginu. Ing e ku buring sabian karelang God is good all the time, ila ngeni, nang balu dang linawe, belikan tang milyari karelang masakit at mapait a kapalyaran king bie da. Ila mismu, ayapse da king amanu da, tutu yang mayap at maganaka ing Apung Ginu. makanyan mu naman kekatamu, o yan ing tuturu nang Maria. E ya mu kang Maria itang mensahe na ning anghel, "Hail, full of grace." Nune pwede ya naman kekatamu. Potang balu talang balikdan deng milabas a kapalyarian king bie tamu. Pigunaman at lawen nung makananu yang menigobra ing Apung Ginu king bie tamu. Asabi tamu pin, e ka mu feel blessed, feeling blessed, but indeed, truly blessed. Nya kaniting Santa Misa, o ining kekatamung ne, e mu isipan, but to contemplate, lawen, balikdan, ing kekatamung pamibie-bie. Karin asabi tamu naman, "I am full of grace." Amen.